Human Object. Masih belum ada teman-teman, masih kosong. Jadi yang isi cuma 2 speaker, tapi suaranya jangan ditanya teman-teman ya. Biar nggak penasaran, nanti kita request lagu, kita dengerin seperti apa suara. Teman-teman subscriber Sandi Channel Audio dimanapun kalian berada, semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, amin ya robbal alamin. Oke, di kesempatan kali ini saya berada di desa Sidomukti teman-teman ya. Kali ini kembali akan mereview lagi teman-teman ya, sebuah sound system miniatur spek subwoofer 12 in teman-teman. Oke, untuk tampak dari belakang seperti ini teman-teman ya, full upgradean terbaru sound mini. Oke. Dan sebelumnya mohon maaf kalau belakangan ini jarang konten teman-teman ya, karena ada kesibukan lah ya, seperti itu. Oke. Sebelum kita berbincang-bincang dengan ownernya, kita review soundnya terlebih dahulu teman-teman. Oke, di sini ada 4 subwoofer single ya, boxnya Blizzard yang dulu teman-teman. Tapi kali ini versi mininya ya, versi 12 in booster teman-teman. Tampak dari depan keren ya teman-teman. Cuman kali ini speakernya dibalik ya. Biasanya kalau booster ini kan magnetnya di luar, tapi kali ini magnetnya di dalam. Jadi speakernya ngadep keluar teman-teman. Oke, seperti ini. Dan kali ini hanya 2 speaker ya. Kalau untuk yang atas ini masih belum ada teman-teman, masih kosong. Jadi yang isi cuma 2 speaker, tapi suaranya jangan ditanya teman-teman ya. Biar nggak penasaran, nanti kita request lagu, kita dengerin seperti apa suaranya teman-teman ya. Kalau untuk tebal tripleknya 1,5 kayaknya ya. Nih. Terus untuk middle-nya ada 4 box ya, single tweeter. Untuk speakernya ini pakai JC mas ya, pakai JC teman-teman ya. Untuk speakernya sudah pakai grill custom teman-teman, seperti ini, keren. Terus untuk speaker yang bawah ini pakai PD ya, PD 1250. Oke. Penampakan dari belakang seperti ini. Mas Roni full upgrade teman-teman ya. Untuk perkabelannya sudah istimewa, full speakon teman-teman ya. Perkabelannya pakai SPL CS215. Ini untuk array ya. Terus untuk subwoofer di sini sebentar teman-teman. Ini pakai hardcase ya, pakai yang 240 teman-teman ini untuk subwoofer. Terus untuk powernya di sini hanya pakai 1 power, jadi hanya main 2W saja teman-teman ya. 10 ampere, 1 channel buat subwoofer, 1 channelnya lagi untuk middlean ya. Untuk speknya lupa teman-teman, speknya nanti kita tanyakan ke Mas Roni. Oke, seperti itu. Oke. Kita langsung ke operator teman-teman ya. Operator Mas Roni di sebelah sini. Assalamualaikum Mas Roni. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya Mas? Alhamdulillah baik. Sehat Mas ya? Sehat. Full upgrade sekarang? Full ya. Dapati full. 50%. Kalau mixer masih tetap ya? Ya,
Ya, RDW. RDW, masih tetap yang dulu. Kenapa kok mixernya nggak diganti, Mas? Anu Mas, dana Mas. Oh, dananya katanya teman-teman ya. Kalau soundnya sudah full upgrade teman-teman. Dulu terakhir pakai apa, Mas Roni? Pakai planar. Pakai planar. Kenapa kok pas ke Boster ini? Anu Mas, biar gak sama kayak yang lain. Soalnya planar banyak sekarang ya. Banyak planar. Seperti itu teman-teman. Tampil beda. Tampil beda. Oke. Ini sampean pesen atau beli? Kalau arai beli Mas. Dua. Kalau sapnya ini ganti Mas. Ganti. Oh, maksudnya beli jadi. Beli jadi. Berapa, Mas? Murah Mas. Murah. Dapat harga miring berarti ya. Oh, jadi boxnya ini beli jadi Mas Roni teman-teman ya. Kalau arahnya bikin dari nol ya, belinya dari nol. Oke. Terus untuk speaker kan masih isi 2 Mas ya? Iya. Yang 2 masih ada di mana ini? Ada di toko. Nyusul ya? Nyusul. Oke. Semoga rezekinya lancar teman-teman ya. Biar cepet genap 4. Jadi yang dipakai hanya 2 speaker teman-teman ya, yang di bawah saja. Terus untuk spek powernya yang berapa dah Mas? Lupa saya. 10 ampere besar. 10 ampere besar. Terus untuk final sama driver? Untuk sub finalnya sunken. Berapa? 4 set. Terus Drivernya pakai MCRD V2. V2. Sama middle-nya Toshiba Berapa set? 4 set. 4 set juga. Drivernya? Driver pakai Namek. Drivernya pakai Namek. Oke. Listrikan masih tetap Mas Roni? Tetap 450. 450. Kuat Mas? Ya. Jeng aja. Jeng aja. Oke. Untuk dana kira-kira sudah habis berapa, Mas? Paling 1 jutaan. Mas. Berapa? 1 jutaan. Iya, mak ngocol. Berapa Mas Roni? Perkiraan. Enggak kehitung. Kan kalau soundnya sudah upgrade semua, cuma power sama mixer yang nggak upgrade ini. Iya. Jadi berapa? Paling 2 jutaan. Dua perkiraannya ya? Perkiraan Sekitar 2 juta lebih spek teman-teman. murah ya Mas. Spek dana pelajar. Belajar. Untuk kedepannya gimana Mas Roni? Ya nambah sub speaker. Nambah sub sama speaker. Kalau untuk boxnya sudah cocok apa gimana? Nunggu speaker sih Mas, kan saya kurang. Baru kalau 4 lihat bunyinya. Karakternya gimana. Oke, siap. Jadi nanti kalau udah cocok mau nambah lagi sub sama speaker teman-teman. Oke. Terima kasih atas waktunya ya Mas Roni. Semoga rezeki dan usahanya lancar ke depan. Untuk selanjutnya seperti biasa teman-teman, kita langsung request lagu. Monggo disontok Mas Roni. This is X1 Project Perform Pemuda Ojo Kulon. Kita coba sepil dari jauh dulu ya. Nanti kita mendekat ke depan teman-teman. Hanya 2 speaker ya, subnya teman-teman.
X1 Project Perform Pemuda Ojo Kulon featuring Bledek Audio Banyuwangi. X1 Project. Oke, seperti itu suaranya teman-teman ya. Semoga video kali ini bermanfaat dan menghibur. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.